Mercedes? Si Dems ata yun. Dems? Ano ba yan? Boses na lang ni Dems ang naririnig ko. Ang pangit mo, Dems! Pero namimiss kita. Mapakawannak koma ni Mercedesen. Tapno makaturturogen, kapapanunotko kanianan. Siak lang mapanen, ta awan ti isturbo. Nakakamiss din pala si Dems. Dapat pala tinanong ko muna siya kung sino yung nagturo sa kanya ng Tagalog bago ako nagbitaw ng masasakit na salita sa kanya. Nagi-guilty tuloy ako. Mercedes! Si Dems ata yun. Hindi siguro. Guni-guni ko lang 'to. Baka masama pa loob niya sa akin. Apay ngata kasta ti marikriknak? Kasla sabali, kagkabaanak metten. Oh no! Kasano tatta 'toyen? Madagsa tumuloyen. Agnenerbiyosak talagan. Kasano ngay no makaunget pay lang kaniak ni Mercedes? Baka matimpanak pay. Narigaten. Tisoy, mapanta kada Dems? Ania kunaem diay ngay? Mapanta kumustaen a, baka naliday a diay. Sabagay a, sikanto met ngamin. Apay nga siak manen? Imbagam koma idi agpaypayso nga Tagalog, di madi koma naliday a diay tao. So ngarud, ania ta no kasuna, ilibrek ti lugaw? Punay ma ta suholmon. Isu lang met ti kayak, ken maysa, narabaw la ti ragsak ni Dems. Sabagay a, ngem baka napan met Manila ni Dems. Diak mamati ti bagbagamon, Tisoy. Apay met? Dinto la Gimban, madilammon. Dinto la Manilan. Ay, wen aya. Ta ngarud diay balaydan. Satka pay aw-awisen. Aya. Tan, bilisam. Wen. Ya! Ana? Ana? Ay! Game! Bato, bato, pick! Oh, naabakka. Pasensiakan turat a. Ta siak nagsursurat ken ni Dems ti Tagalog. Awan gamin ti loadko, isu nga inaramidko a diay. No maminsan, diakto sursuruan ni Dems. Ayos lang a diay. Madika nga makaunget? Madi. Ti ammom siguro, makaungetak ya. Isu met ti ammok. O, Donat, kamusta? Ania ti madamag? Kastoy latta, awan nagsabali. Natarakayak latta. Nice. Kasta ti kayatko, naturod ti apogna. Kamusta met gayam a iserserbatam, Donat? Ket ayos lang met. Sana all, Donat. Kaso, nagawid isunan. Aya? Apay taga-ano isuna? Taga-Manila isuna, ngem nagawiden. Apay ngay? Adda gamin trabahona diay. Apay ngarud umay ditoy ayantayo? Angkelna gamin ay asawa ni Auntie Selyang. Ah, kasdiay a. Wen. Apay papananyo gayam ni Tisoy? Tali, balay da Dems. Ah. Apay ania ti napasamak ken ni Dems? Baka gamin naliday isuna. Ha? Apay nga naliday isuna? Kinagurana ngamin isuna ni Mercedes. Apay met? Ni JR gamin, inya lang isursuro nga Tagalog ken ni Dems. Hay? Ata ti kunkunak ket, apay gamin madin pay la sinuroan ti nasayaat ni Dems? Ammoyo la ngarud nga adda ti mutmuttalengna diay sagpaminsan. Isu ngarud nga apanak met ta dumawatak ti dispensar. Nasayaat met a no kasdiay. Ngem kasla awan met tao ta balayda ne, nagulemek sika. Baka napanmo kuada, Mercedes. Ay wen, baka pinarbangon a napan diay. Apo ne, mga parbangonen. Kasano ngarud ata, JR? Awan met ni Dems. Ket agawidta ngaruden a. Damdamakayo umalis. Urayentayo ni Dems. Ay wen, JR, ta kitanta no ania ti napasamak keniana. Wen, JR, uray ket awan met ti papanamon. Sige ngarud. Ta diay ta tugawtayo. Tayo. Pasensiakan, Mercedes. Madik kayat agparang kaniam. Ginawa ko naman. Si Dems ata yun. Dems? Ano ba yan? Boses na lang ni Dems ang naririnig ko. Ang pangit mo, Dems! Pero namimiss kita. Namimiss niya rin kaya ako? Mercedes? Aray! Bakit, Mercedes? Bakit mo ako binaot? Bakit ngayon ka lang dumalaw? Nakakainis ka. Pasensya ka, Mercedes. Marami kasi akong ginagawa sa bukid. Alam mo bang ilang araw na akong balisa kakaisip sa'yo? Kahit saan ako tumingin, ikaw lang nakikita ko. At sa tuwing may tumatawag sa akin, boses mo lang ang naririnig ko. Kasdiay rin naman ako sa'yo. Akala ko hindi mo na ako papasyalan. Madi a, apay lipatankan? Anong lipatan? Ania diay? Ah, ammokon. Lipatan, yung kalimutan. Nice. Akala ko kasi kakalimutan mo na ako ng tuluyan. Madi, wala naman akong rason para lipatan ka. Wen, nagtampok kaniam, pero mapampanunot ka. Nawawala yung tampok kaniam. Ang sweet mo talaga, Dems, kaya nga gusto kita. Aroy. Gusto? Kasla ket namet lang. Oo, gusto kita. Gusto kitang kaibigan kasi ang bait mo sa akin. Ang pogi mo talaga, Dems. Yeah, boy. Mercedes, pwede ba kitang imbitahan na mangan? Ano? Mangan! Ah, sige. Saglit lang ah. Kukunin ko lang yung bag ko. Sige. Tara na, Dems. Sige, intan. Awan met ni Dimsay, tagawiden. O, ngarud, intayon. Napananna nga lubong adiay nga Dimsay Bulson. Intayon. Intayon.